Ou te tulai ma le ava tele ma le faaaloalo e tatau ai. Ia e solituina ai le paia ma le mamalu tauee o le tatou taeao ma le aso. Ae le i fai atua se matou tala e muamua ona ou faapoipoi i vagana i le paia o le tatou taeao, ia, i le tatou itumalo nei o Vaisigano muamua. Talu ai ona ua tatou le faatasi ai ma le Afioga i le Minisita, le Afioga ia Laaulialemalietoa, ia, ona o nisi foi o malaga faale-Malo, ia ma o le Minisita foi lea o Faatoaga ma Faigafaiva. O le ala lea ou te faamalulu atu ai i lau Afioga i le Tama o le itumalo, ia aemaise le tatou itumalo, ia ona o tulaga le maalofia, ia, i le Afioga i le Minisita. E sala lava ina tapisa fuluasou, aua na papae ai ti'a o le tautiaga. E sala foi ina tapisa le malae o le suigaula o le atuvasa, aua o lea ua malutauee ma kinitaoao paia lautogia o le taeao ma le aso na tofa. A o se laolao na tuupoina ma se laofie na lupe. O upu na fai i le tuaau, o lea ua matie le laumea o le vasa. Ua taoto a ua atoa lio o le masina. Ua se akiaki foi ma se pulupulu o se maota, e pei o upu e fai i le agaiotupu ma le falefa o lona aiga, na malama ai Samoa. Ae o le a ee ia i vaatapu o paia sausaugata o le aso, i le afifio o le paia o le aufaigaluega tofia o le Talalelei, o suli ma feoi taulagi o lo o nopiai i afioaga eseese ona o le Atua ma Lona finagalo. Faalelepa ia e pei o le fua o le atuvasa i lo tatou mataisau, le Atua foafoa ma le Atua tuva. O lea foi ua maea ona momoli lapalapa o Malo ma faga le u i le vakeakea, aua lo tatou va tapuia ma le Atua, e pei ona fofogaina e lau susuga le taitai o le sauniga, lau susuga Christmas. Ua fakisiga i ai peau o le taeao ma le aso. Ua e faa'i foi le manu ae logo i le vakeakea, e pei o le fetalaiga ia Tuiatualeo. Ua lologo le lagi ma ua faafofoga Ieova i le taulaga ua e siitia, aua lenei aso ma le tatou faamoemoe. O le matou tatalo, lau susuga i le faafeagaiga, ia faamanuia tele le Atua, ma ia utupupuina pea e le mana o Lona Agaga Paia lou finagalo, aua le feagai ai ma le galuega. Faafetai mo le upu faalaeiau, upu timai e to matauina ai lenei aso ma le tatou uluai seleselega. O lea foi ua malutauee paia o le tatou taeao ma le aso, aua o paia o le tatou itumalo Vaisigano muamua mai ona ao seia oo i ona iu. Le paia aua le afifio i aiga o Mavaega, Samoeleoi ma Salilomaiava, le Falefa o Usoalii ma le Maopu, ae alaalatai Salafai ma oe na pule i Vaisigano. Afio mai foi le Gafa, susu mai le Aliifago ma le mamalu i Pualima o Tulafale ma Safune. Afio mai foi Tapaau ma le Gafa ma le Aloalii ma le mamalu i Taulauniu ma le Nofoaala ia Safune. Lea ua paia i nei Matia ma Tia Ituau ma Faletagaloa, o malae faasausau o aiga, ma o lo o tapuai ai le aufaigaluega a le Atua, ae pola puipui e Safune ma oe Pule. Manatu o paia ia o sa ma faiga o le tatou itumalo i ona tulaga faalupe mai Asau, Auala ma Vaisala. Paia ia aua aiga ma tapaau, tupu ma ee, kamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, le aualuma ma le malosi o le tatou itumalo, seia oo i nai a tatou fanau iti. Tainane le afio o la outou Tama Faasau, le Afioga i le Tama o le itumalo, ia po o le Afioga foi i le Minisita Lagolago o Galuega Tetele o le tatou Malo, le Afioga ia Niuava Eti Malolo, ma le Komiti o le Fono Faavae a le tatou itumalo o Vaisigano Muamua. Ae o le a fai ia lou leo faatauvaa e fai ma fofoga taumolimoli i le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, le Afioga i le Laauli o le Malietoa Poloka Aivao Fosi, ma le tatou Faigamalo filifilia, i le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Sui Palemia ma le Kapeneta, le Fofoga Fetalai ma sui mamalu uma o le Palemene o Samoa, ma lenei Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva i ona tulaga faalupe. Lea foi matou te faatasi ai ma le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, le Afioga ia Leota Laki Lamositele. Lea foi matou te faatasi ai ma Afioga i Minisita Lagolago o le tatou Malo. Faatasi ai ma le Afioga ia Dr. Seuseu, ia po o le Afioga po o le Susuga foi lea i le Alii Pule Sili o le tatou Matagaluega ia o Faatoaga ma Faiga Faiva. Ia mo le silafia e le tatou itumalo, ia o lea faatoa tasi le masina talu ona pale mai le Susuga ia Seuseu, ia na te tauaveina le tatou Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva. O lea foi matou te faatasi atu ai ma le tatou Komiti Faufautua o Faatoaga ma Faiga Faiva i Salafai nei. Pei ona outou silasila mai i le itu i tua, ia, o lo o alaala atu ai ia sui o le tatou Komiti Faufautua i Savaii nei. Ia, o le matafaioi a le tatou Komiti lea, ia, o lo o afifio mai e tagatagai foi ma mataitu, ia, po o a ituaiga mea toto, ia, o lo o ola i totonu o le tatou itumalo nei, ia, o a foi faafitauli, o a mea o tutupu i totonu o le tatou itumalo, mea tau fai faatoaga, ia, o latou ia latou te lipotiina i totonu o le tatou Matagaluega, ia, aua ia sailiiliga e mo le tatou Matagaluega. Ona manatu lea, ia, o le a fai ia lou leo faatauvaa. Ou te faatalofa atu ai, Vaisigano muamua, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Ae faapito augafa se faatalofa i le au faifaatoaga uma, au failafumanu uma, ma le au faifaiva uma i totonu o le tatou itumalo. Ona o le aso, o le aso lea ua faapitoa ia i tatou uma, o le aufailafumanu, aufaifaatoaga ma le aufaifaiva. O le tatalo lea sa tuuina atu i luma o le Atua. Le Atua alofa e, ia e aumaia se laolao faapenei se i matou laulua fesilafai ai. O le tasi lea tautinoga na tuuina atu a le tatou faigamalo filifilia. Afai ae aumai le faatuatuaga, ia o le mea lea o le a fai. O le a fai tatou uluai seleselega i totonu lava o le itumalo, ina ia mafai ona pau sao le samala i le ulufao ma faasoa le manuia sa tatou le masani ai, ia ma fai atu ai foi le faasoa sautuaoo ma sautualasi, aemaise le tuuina atu sao o le fesoasoani i e pito sili ona manaomia le fesoasoani. E i ai le aufaifaatoaga, aufailafumanu ma le aufaifaiva. Ia, o le a le toe faia foi tatou faaaliga faatoaga e na o Salelologa sa fai ai. Lea sa na o le au faifaatoaga e maua taavale, ia, ma e maua mea e masani ona afifio atu e asiasi ai. Ae o lea ua faatino lava uluai seleselega ia i totonu lava o itumalo, ia i ele o le itumalo. O le mau faavae i le vaitau lenei ma le tulaga ua tatou oo i ai i le taaviliga o le lalolagi, ia ua tatou i ai i vaitaimi faigata, suiga o le tau, o faamai, siitia o le tau o oloa i oloa tatou te le tautuleina o latou tau. O mea eseese ua fetulei mai sa tatou le masani ai. O ogasami sa mafanafana ua malulu. O ogasami foi sa vevela ua malulu. O ogasami foi sa malulu ua mafanafana. Tatou vaai nei i suiga o le tau, ua le toe fua ai a tatou oloa, fua o fualaau aina, fualaau taumafa mata, ma fualaau faisua i mea sa tatou masani ai. Ma ua agai nei ina eseese talitonuga, sailiiliga faasaienisi ona o mea ua tulai mai i le vaitau nei. Manatu ai le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva ma Lafumalu, ua tatau ona tatou toe tilotilo lelei i le afuaga o le toe tapueina o le tatou tamaoaiga moni. Aua o le tatou tamaoaiga moni lenei o Samoa, o le eleele. O a uma nei pisinisi fou ua agai mai mo le atinaeina o le atunuu, tasi lava lo tatou tofi na aumai e le Atua, o le fanua. Galueaiina o le vao, o le tatou agai i le gataifale e saili mai ai le fesoasoani ia mo fofoga taumafa. Peitai, o le vaai mamao o le tatou faigamalo mo le isi 10 tausaga o i lumanai, ua tatau ona tatou ola i mea o lo o tatou maua i Samoa nei. Mo le silafia e le tatou itumalo, e ova atu ma le 50 container 40 futu moa o lo o tatou faatauina i le masina mai fafo, tatou te taumamafa ai. O faamaumauga uma ia o lo o i totonu o le Ofisa o Tiute. E ova atu i le 20 i le 30 container alaisa ma container falaoamata, o lea tatou te taumamafa ai i oloa auina mai fafo. A o lo o i ai le talitonuga a le tatou faigamalo, Vaisigano muamua, o lo o lava ma totoe oa o le tatou siosiomaga ma oa o faatoaga ma faigafaiva tatou te tua i ai mo fofoga taumafa a le tatou itumalo. E le mafai foi ona tatou toe faalagolago atili i o tatou nuu i tuaoi tatou te o e faatau meaaano i ai, pe tatou te faatau manufasi i ai, pe tatou toe fagogota foi i o latou gataifale. O le tuualalo malosi a le Minisita ma le Matagaluega, ia tatou faasagatau lava lau o le fou ia tatou ma a tatou atinae ina ia mau le itumalo mai Sigano muamua. Ia lava mea lelei, lava meaaano, lava ia o le sami e tali ai la outou sua. O nisi mea faasili, ia o le tamaoaiga atinae lena o le tatou itumalo. Ma ua i ai foi fuafuaga a le tatou Malo, ua faatuina le isi itutino fou o oloa auina atu i fafo, Export Authority. E tatou te lauina ai o fua o faaeleeleaga pe afai ua tele tele e pei ona i ai lenei taeao. E maua mai ai tupe maua a le faifaatoaga lava ia, ma le fai lafumanu lava ia, ia ma le faifaiva lava ia. E fai le galuega a le itumalo, ae pito sili ona faatino le galuega a le tatou Malo. O le a le galuega a le tatou Malo? O lea ua Faaupuina mai e le tatou Malo le uluai seleselega lenei. E oo mai ai le Malo ma le anoanoai o fesoasoani, o fautuaga, o timaiga ma le tuualalo mo le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva ina ia faamalolosi e galulue i le toe totoina o faatoaga, ia ma tuu le mea lea o le fagota le tatau o tatou gataifale, e pei o le faapaina o le fagai'a, o ava niutini, ia ma isi lava mea e ono lamatia ai ia le tatou gataifale. Ia, mo le silafia e le tatou itumalo, ia, o le 600,000 foi lea na na faasoa mo na fuafua mo faaaliga faatoaga lea na fai i Salelologa ma Apia, ia ua taofia nei. Ae aumai le 600,000 lea, ia e tufatufa i itumalo taitasi uma e 51 o le atunuu. Lea la ua momoli mai ai le 10,000 ia mo le tatou itumalo o Vaisigano muamua. Lea pei ona outou silasila mai ai i meafaigaluega taitasi uma ia, faatasi ai ma laau toto ma fatu laau taitasi, ia ua faaaluina ai le seleni e 7,000. A o le 3,000 le tino i tupe, ia lea ua faaooina atu i aao le Susuga i le Taitaifono, le Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le Komiti o le Fono Faavae a le tatou itumalo. Ia e fesoasoani ai aua le tatou faamoemoe i lenei aso. O tulaga foi i le tatou gataifale, ia, o lea ua tapenaina e le tatou Matagaluega o Faiga Faiva le 200 faisua i nuu taitasi, auala Asau ma Vaisala, e tai 200 faisua, 200 aliao, ia ma le 200 tilapia. Faatasi ai ma tatou limu fuafua. Afai ua maea ona tapenaina e tatou itumalo ia nofoaga e faafailele ai a tatou faisua ma aliao ma tilapia, ia ona logo lea e le tatou Matagaluega i Asau, ia po o le tatou Matagaluega foi i Salelologa, ia mo le auina mai o tatou mea taitasi uma ia. Ia, talu ai ona ua tatou le faatasi ai ma le Afioga i le Minisita, le Afioga ia Laaulialemalietoa, ia, o lo o momoli mai ona alofaaga mo le tatou itumalo o Vaisigano muamua. E pei foi ona avatu ai se tala i le taimi ua fano, ia e faamalulu atu ai le tatou itumalo, ia faapea foi ia susuga i faafeagaiga nei, aemaise lau Afioga i le sui usufono, ia ona o le toesea o le Afioga i le Minisita ona o fonotaga faale-Malo. Ina ne i faapea mai, ia ua vaai mai maualalo le Afioga i le Minisita i le tatou itumalo. Leai, o lo o maualuga pea le silasila a le Afioga i le Minisita, ia, i lau Afioga i le sui usufono ma le mamalu o le tatou itumalo o Vaisigano muamua. Ia, lea foi na afio lava le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, ia, ae saunoa mai e tautuaga ma au nei, o le Minisita Lagolago ma le Pule Sili ma le mamalu o le Matagaluega, ia le foai. O le foai muamua o le aso ua tuuina aloaia atu ai ia le papovi ma le fale o lo o i ai totonu o le fanua o Faatoaga ma Faiga Faiva i Masamasa. Ua uma ona fai ai lana faaiuga e tuuina atu mo le tatou nuu ma le itumalo ma le Komiti o le Fono Faavae. Lona lua, e uma loa ona fai le masini aisa lea e i Asau, ia ona tuuina atu foi lea e tausi e le tatou Fono Faavae, ona ua faatamala tele le tatou ofisa lea ia le vaaiga o le masini. Lea foi ua uma ona fai ai lana faaiuga, ia, e tuuina atu aloaia mo le tatou Fono Faavae. O le lona tolu, ua faatulagaina ia le Export Authority ia po o le fale teu teu oloa e fai i luga o le uafu i Asau. O le fale lea e vaai ai le maketi i Samoa, le susuga ia Puni Mamea ma le latou kamupani. O i ina o le a faatu ai le fale lea e fai ai teu e fai ai ma teu oloa mo oloa auina atu i fafo. Ia o le a tatoso foi ai a tatou container, ia e tau tuuitiitia ai le toso mamao o tatou container agai i Salelologa i le mea la e tau fai ai le tatou fale packing house i le mea la e pack ai a tatou container i le taimi nei. Ia, mo le silafia, ia o le foai lena ua fai ai le faaiuga a le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva mo le tatou itumalo Vaisigano muamua. Amuia outou i fafine uma. Ia, o lea la foi ua tuuina atu i aao o le Afioga i le Taitaifono ma le Komiti o le tatou miliona, ia, pei ona tele ai upu ma tala. Ia, o lea e afio mai le Afioga i le Minisita, ia, o ia lea o lo o fitaituga i ai le, ia le miliona. Ia, o i foi, afai lava e i ai se faifaatoaga, o se faifaiva, ia, o ai lava e manaomia e fesoasoani, fai faalelei lau tusi talosaga, faatumu lelei, o a mea uma e te manao i ai, ia, aua le faaleleiina o lau faatoaga, ia, ona ave lea o lau talosaga i totonu o le tatou ofisa o le Komiti o le Miliona, ia, po o le Komiti o le Fono Faavae a le tatou itumalo. Ia, o lea foi e molimauina le aso ananafi, ia, o lea foi sa talaina aloaia ai le tatou Ofisa o le Fono Faavae o le tatou itumalo, faatasi ai ma le taavale mo le aufaifaatoaga. Ia, talosia ia ia aoga lea taavale mo tatou uma le aufaifaatoaga, ae le na o le tietie i tua tietie mai, ia soo ma le tu o le isi i le maumauga o le isi. Ia, e momoli atu foi le agaga faafetai i le Komiti o Tina o le itumalo, ia e tusa ai foi ma la outou foi faiva alofiaau o le lalagaina o mea taulima eseese lea ua vaaia i lenei taeao. Momoli atu ai le faafetai tele ma le faamalo i la outou foi pitolaau. Ia, a na le mamao Falealili, ou te alu ma se vaa. Afai ua maimoa mai le lalolagi, ia o Samoa, ia o lea loa ua maua tatou vaa pito sili o taugofie. Ou te le iloa po o le a le mea ua tai $100 ai. Ia, e momoli atu foi le agaga faafetai tele i lenei aso ma le tatou faamoemoe. Ia, o lea lava e matou i ai i le aso ananafi i Alataua Sisifo, ia, o lo o vaaia le tele o fua o faaeleeleaga, ia aemaise le anoanoai o meaai aano, o so o se mea, ia, o fua o le eleele, o lea lava e mau Samoa. Tau tuu itiitia ai le tala lea e sau nei, ia, fai mai ua oge Samoa, ua leai ni tupe, ia ma ua matitiva foi, ua taugata le soifuaga. Ia, o le tali lea tatou te tali ai, o le toaga e toto, ia, talo, kamu, koko, so o se mea, ia, e tali ai i le taugata o le soifuaga i lenei vaitau. Ia, ona faaiu atu lea o se matou tala, le paia e susuga o faafeagaiga o le itumalo nei, o Vaisigano muamua. O le matou tatalo, ia faamanuia tele le Atua ia outou susuga, ia utupupuina pea le tofa mai le Atua, ia aua le feagai ai ma le talaina o lana talalelei i totonu o le itumalo nei. Momoli atu foi le agaga faafetai i lau Afioga i le Tama o le itumalo, ia, ma lau Komiti mo le tapenaga matagofie i lenei aso ma le tatou faamoemoe. ia e moni ai upu a le atunuu, e feoloolo mea na ou faalogo i ai i mea ia ua ou vaai ai i lenei aso. Ia, le Atua pulepule tetele, ia saga faamanuia i le paia o le itumalo, faamanuia foi i lau Afioga i le Minisita Lagolago, maua pea lou malosi, maua sou finagalo, ia aua upufai o le tatou Palemene. Ia, liliu mai ala o le lupe, lea itu alofagia e le Atua. Lau Afioga i le Minisita, faapea foi Minisita Lagolago, ia maua pea le malosi, maua le tofa, ia aua upufai o le tatou Malo. Ia, faamanuia foi le Atua i le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia, ma lenei Matagaluega, ia, ae ou ola i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ma ia manuia.